Wel, helo, sold out a croeso I Llandysul. A dwi wedi bod yn meddwl, ers cael gwahoddiad I rannu heno, tybed a fyddwn ni yn Llandysul heb gwaith a gweledigaeth sold out Cymru. I'r rhai o'ch chi sydd ddim yn nabod fi ydi Steff, a nes I a fy ngwraig Gweno symud I Llandysul 4 mlynedd yn ôl erbyn hyn, gyda'r golwg I blannu eglwys newydd yma. A dyma ni 4 mlynedd yn ddiweddarach yn rhan o teulu ffynon yn Llandysul, teulu o Gristnogion sydd yn cyfarfod, sydd yn annog, sydd yn caru Iesu ac eisiau gweld mwy o bobl yr ardal yma'n dod I nabod Iesu hefyd. Ac mae gwaith sold out wedi bod mor arbennig a mor allweddol yn taith ni at y pwynt yma. Dwi'n cofio un haf pan o'n i'n 17 oed mynd trwy hanes Jona yn sold out. Ac ar y noson ola, dwi'n cofio eistedd yn y capel yn Coleg y Bala yn barod jyst am noson arferol o chwarae o gwmpas, cael trwy'r sesiwn mwyn cael y kebab ar ddiwedd y nos. Ond dwi'n cofio yn y fan ar lle, Duw yn siarad â fi trwy'r ysbryd glân yn deud, Steff, mae gyda fi gwaith arbennig I ti, ond ti'n rhedeg I ffwrdd. Just fel Jona, mae gyda fi gwaith arbennig I ti, ond ti'n rhedeg I ffwrdd. A dyna'r dechrau'r daith wir I fi, ac nes ymlaen ar ôl cyfarfod Gweno I ni, weithio allan lle mae Duw yn galw ni a beth mae Duw eisiau ni wneud yng Nghymru. Ac i'r rhai chi sy'n nabod ni a sydd wedi bod o'n cwmpas ni, dyn ni fel tôn gron, dyn ni mor awyddus I weld eglwysi newydd yn cael ei plannu, cymunedau o Gristnogion yn cyfarfod gyda'i gilydd, yn rhannu y newyddion da, yn byw allan fel disgyblion I Iesu Grist, fel bod eraill yn cael y cyfle I glywed, I ddod I adnabod, I garu ac I ddilyn Iesu drost nhw eu hunain. A dwi'n meddwl jyst dros y blynyddoedd, 20 mlynedd o sold out, a dwi'n meddwl dwi wedi bod yn rhan o falle 15 o'r 20 mlynedd yna. A drost cyfnod mor hir amser, mae wedi bod yn wych gweld Duw ar waith yn fy mywyd I, ac yn bywydau y ffrindiau dwi wedi wneud trwy sold out. Gweld pobl ifanc yn dod trwy'r cwrs ieuenctid, yn dod I sold out ac yn profi Duw dros nhw eu hunain, a rwan yn byw ac yn gweinyddigaethu ac yn gwasanaethu yng Nghymru. A mae hwnna'n rhoi gwefr I fi, a mae hwnna'n rhoi gobaith I fi. A dyn ni fi a Gweno mor ddiolchgar am waith sold out, achos mae'n rhoi cyfle I ni, fel Cristnogion, ddod at ein gilydd, unwaith y flwyddyn, wrth gwrs cadw cysylltiad trwy'r flwyddyn hefyd, ond unwaith y flwyddyn, dyn ni'n dod at ein gilydd, dyn ni'n annog, dyn ni'n rhoi egni newydd i'n gilydd, dyn ni'n rhoi ffydd i'n gilydd mewn wythnos yn y Bala, a mae'n drist bod ni'n methu bod gyda'n gilydd heddiw, ond ar-lein fel hyn. Dwi'n gweddio dros chi a dwi eisiau chi weddio dros fi. Bydd yr amser yma dyn ni'n treulio dros y nosweithiau nesaf yn rhoi ffydd newydd I ni, yn rhoi gobaith newydd I ni, I weld y newyddion da am Iesu yn mynd ar led ar hyd a lled Cymru. Nerwch ymlaen I weld chi'n fuan.